Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para santri-santriku sekalian, Paman buat video ini sebagai satu ikhtiar untuk menyampaikan pengajian tazkirah kita, tazkirah tentang ilmu kependekaran melalui video tutorial. Semoga mudah-mudahan dalam keadaan kita berjauhan, dapatlah kita berkongsi ilmu untuk Paman berikan sedikit bimbingan tentang hal-hal yang perlu kita pelajari dalam pengajian ilmu kependekaran ini. Jadi bagi buat pertama kalinya ini, Paman mau menyorot tentang perkara apa itu sebenarnya yang dinamakan silat tradisi hari ini. Ya, silat tradisi hari ini. Paman akan sampaikan dengan cara agak simple, ya, agak mudah supaya dapat dipahami. Nanti untuk lebih mendalam tentang perkara-perkara yang Paman sampaikan ini, kita akan lanjutkan di pengajian-pengajian seterusnya, insya-Allah. Dengan nama Allah Maha Pengasih Maha Penyayang. Apa yang akan Paman sampaikan ini adalah semua hal-hal yang pernah Paman pelajari dan Paman alami sepanjang kehidupan Paman meneroka atau mendalami ilmu kependekaran ini daripada guru Paman almarhum Bapak Haji Muhammad Rifai Sahib di Bintaro, Jakarta, dan juga dari sesepuh guru besar Cimandek kita, Mbah Haji Yusof Junaidi bin Mbah Haji Abdul Halim. Sebelum adanya silat yang kita lihat hari ini, ya, yang kita nampak di sekeliling kita, ada persembahan silat di merata tempat, persembahan silat kesenian, ada juga event-event silat, pertandingan dan sebagainya, ya. Silat tu di zaman dulu, cara atau kaedahnya tu mempunyai sistem adat dan adabnya tersendiri. Bagaimana adatnya bermula? Paman masih ingat waktu Paman kecil-kecil lagi pun tidak ada pertunjukan-pertunjukan silat di sana sini, tidak, belum ada lagi. Promosi kegiatan aktiviti silat ke masyarakat luas itu dia berkembang mulai pertengahan tahun 70-an, Paman rasa. Ya, sebelum itu memang susah nak lihat orang belajar silat pun susah. Awalnya adatnya itu kami anak-anak kampung lah, ya, biasanya ibu bapa antar kami ke seorang guru ngaji, disebut guru ngaji. Jadi guru ngaji ini dia mengajarkan kita semua baca Al-Quran. Mula-mula baca mukadam setiap hari tu, baca mukadam dan menderas, mukadam dan menderas. Dan menjadi adat lama ni, di akhir belajar ngaji, sesi belajar ngaji itu nanti ada riadahnya. Riadahnya adalah bermain ataupun belajar jurus-jurus silat. Jurus-jurus seni mempertahankan diri lah yang disebut hari ini silat. Nah, jadi guru-guru ini disebut guru ngaji kerana sebenarnya konsep belajar baca Al-Quran itu disebut mengaji, bukan hanya membaca. Berarti mengaji Al-Quran untuk tahu baca dan tahu faham akan isi kandungan Al-Quran, yang mana semua ilmu pengetahuan yang Allah Ta'ala turunkan ke muka bumi ini untuk kita semua itu melalui kitab-kitabnya, iaitu kitab yang terakhir ini adalah Al-Quran, mukjizat daripada Rasulullah SAW. Jadi itu perlu dikaji, berarti belajar ngaji lah.
Nah, dari mana adat belajar ngaji kemudian latihan silat ni bermula tu, kalau kita sorot itu ke belakang, jauh ke belakang, daripada mungkin dah 5 atau 600 tahun dulu, yang paman diberitahu saat-saat kejatuhan terakhir kerajaan di Nusantara, khususnya yang bersangkutan dengan kisah kejatuhan kerajaan Pajajaran di Jawa Barat. Ya, itu ada daripada cerita-cerita sesepuh orang-orang tua. Itu para pahlawan yang kembali, kemudian mereka tu diberi semacam tugasan khas lah, oleh sang raja untuk menjalankan satu ikhtiar yang mana katanya raja ini dia mendapat firasat. Firasat dia tu dah 6 tahun akan datang, akan habis kerajaan. Akan datang kuasa barat yang akan menakluki tanah Jawa masa itu. Datang ke bumi Nusantara akan ditakluki oleh kuasa barat. Jadi oleh raja ini diberikan perintah supaya para pahlawan kembali dan pulang ke daerah, ke kampung masing-masing. Selamatkan apa? Selamatkan agama Islam, ya. Kerana para penjajah ini mereka datang daripada barat, mereka membawa agenda yang kita tahu, kalau pernah dengar agenda peperangan kuasa barat ke sini, mereka membawa agenda yang disebut gold, gospel and glory, ya. Gold, gospel and glory. 3G disebut. Kalau baca sejarah-sejarah mungkin boleh Google, boleh tengok tentang 3G ini. Jadi agenda mereka itu untuk datang sini untuk mendapat kemenangan, glory, kemudian untuk mendapatkan gold. Gold tu maknanya kekayaan di bumi Nusantara ni mau diambil. Dan yang ketiga tu yang sangat diberi perhati oleh raja ni adalah gospel. Mereka cuba untuk masukkan ajaran-ajaran gospel, ajaran-ajaran Nasrani, ya, Kristian ke bumi sebelah timur sini. Tapi di sini kan kuatnya dulu Islam. Jadi untuk menyelamatkan semua, raja dan keluarga, mereka diselamatkan dengan disembunyikan ke pergunungan, ke dalam hutan tebal, supaya mereka tu keluarganya tidak terhapus. Kemudian mungkin barang-barang kebesaran istana tu ikut disimpan di peti-peti, mungkin ditanam ataupun masih ada dengan keluarga raja. Tak tahu di mana mereka. Dan yang pasti Islam itu mereka perlu selamatkan. Bagaimana menyelamatkan Islam? Mereka selamatkan Islam dengan menggerakkan satu ikhtiar berdakwah supaya semua rakyat benar-benar mengambil berat untuk belajar agama Islam ini supaya tidak hapus, ya, dah hapus. Kita tahu kan ada negara-negara di sebelah timur sini bila diserang gospel menang, seperti di negara Filipina, akhirnya menjadi negara Katolik, ya, negara Kristian masuk habis Filipina, semua orang-orang Islam lari ke selatan Mindanao. Jadi di sebelah sini, di sebelah Jawa Barat khususnya, para pahlawan mereka kembali ke kampung-kampung dan mereka mula berdakwah, mengajar ngaji sebagai guru-guru ngaji, ajar ngaji anak bangsa lah, rakyat jelata. Jadi oleh kerana mereka ini adalah para pahlawan yang mempunyai kepakaran ilmu bertarung, bertarung, kerana mereka pergi perang bisa bertarung kan. Jadi ini diambil satu inisiatif untuk mengajarkan juga ilmu pertarungan ini kepada murid-murid yang mengaji, dengan harapan suatu ketika bila mereka sudah mempelajari Islam, agama Islam, itu ilmu yang diraih itu dapat didakwahkan, disampaikan kepada
generasi-generasi seterusnya. Jadi dalam perjalanan berdakwah nanti, seandainya mengalami hal-hal yang kurang enak, kurang elok, mungkin dikasari oleh orang-orang yang tidak benar, itu pengetahuan ilmu pertarungan itu boleh digunakan untuk membela diri. Makanya guru-guru ngaji itu, mereka kalau dulu disebut pahlawan kerana pergi perang, medan perang, bila mereka menjadi guru ngaji, mereka tu disebut para pendekar. Para pendekar artinya orang yang pandai memekarkan ilmu. Ya, jadi para pendekar adalah orang-orang yang pandai memekarkan ilmu. Ilmu yang diajar itu, mereka tahu bagaimana kepakaran mereka untuk mencernakan, menjelaskan dengan baik. Nah, jadi di sini kita dapat lihat sedikit agak perbezaan apa yang berlaku pada zaman sekarang. Istilah pendekar pun banyak dah disalah kaprah. Mungkin kerana filem-filem pertarungan itu selalu dilekatkan dengan para pendekar yang bertarung, berlawan, membunuh. Tapi sebenarnya keberadaan pendekar pada asalnya, mereka tu semua adalah orang-orang yang pandai mekar, yang mengajar ngaji. Jadi apa yang mereka ajarkan, walaupun belajar ngaji, membaca Al-Quran itu menjadi keutamaan kerana ilmunya semua ada di dalam Al-Quran, tapi asas ilmu yang nak disampaikan itu, pertama, kalau kita tengok perkataan asas, asas. Jadi asas ilmu kependekaran tu ada 4. Yang pertama, belajar akidah, kemudian belajar syariat, kemudian belajar akhlak, dan yang akhirnya belajar silat. Jadi silat satu daripada 4. Dia bukan keseluruhannya. Pendekar ini mengajarkan yang utama adalah yang 3 tadi, ilmu agama, kemudian nanti mau disampaikan didakwahkan kepada masyarakat, itu harus berjalan menggunakan silat ini sebagai alat untuk mendakwahkan. Jadi silat itu menjadi satu instrumen dakwah. Ini tak disebut ilmu bela diri. Silat itu adalah instrumen dakwah. Jadi bila berdakwah, berjalan dan mengenal orang ke tempat-tempat untuk mengenal orang, menjalin persahabatan dan persaudaraan, ini silat ini menjadi instrumen yang disebut silaturahim. Jadi berdakwah di atas titian silaturahim, berdakwah dengan alat silaturahim ini. Jadi silaturahim disebut ringkasnya silat lah, ya. Silat menjadi instrumen dakwah. Nanti kerana mempersiapkan diri seorang pendakwah untuk berdakwah di atas silaturahim, itu diajarkan ilmu pertarungan. Jadi terma istilah yang betul itu adalah ilmu pertarungan, ilmu tarung.